Jumpa lagi bersama kami di channel YouTube Faedah Teknik Medan. Sekarang kita akan melihat apa aja kelengkapan dari toko kami. Seperti di sebelah kiri saya ada Bosch. Ini semua bor atau gerinda dan semua merek Bosch. Di sini ada kelengkapannya. Dan di sebelah kanan saya kita bisa lihat ada Resco dan alat-alat spare part lainnya, seperti mata bor, juga lengkap dari berbagai brand seperti Bosch, DeWalt, dan lain-lainnya. Dan ada lagi, kita lanjutkan di sini ada Morris, Black Decker, power tools-nya juga lengkap ya. Dan dilanjutkan ada DeWalt, power tools DeWalt. Di bawahnya ada berbagai macamnya. Dan di sebelah atas kita bisa lihat itu ada sepatu safety berbagai tipe dari CETA ya teman-teman. Oke, kita lanjut di sebelah kanan ada welding dan cutting tools, ada juga alat ukur, berbagai macam alat ukur digital. Sobat Peda, kali ini kita akan memperkenalkan hydraulic crimping tool dari Tomeco dengan tipe Y240A. Barangnya seperti ini, udah dilengkapi box. Sekarang kita lihat apa aja isi di dalam box ini. Di sini terdapat beberapa spare part-nya seperti ini. Dan terdapat buku manualnya. Ini dan di sini ini dia hydraulic crimpingnya, dan udah terdapat mulai dari ukuran 16 mili. Ini tuh mata press-kunnya ya, 16 mili sampai ukuran 240 nih. Oke, jadi ini tersedia banyak ukuran mata press-kunnya. Nah, ini dia. Kita buka. Nah, ini ada tombol untuk anginnya. Dan sekarang akan kita coba tes. Nah, sini kita menggunakan skun yang ukuran 25 mili. Ini dia yang sebelum dipres dan ini hasil yang udah dipres. Kita akan coba press ke kabel ya. Ini kita buat di kabel. Oke, ini kita coba pasang. Ini dibuka, bisa dari sisi kiri maupun kanan. Lalu ini yang sesuai ukuran kabel yang mau kita press, kita masukkan. Oke, dan ini kita kunci. Nah, lalu kita press. Coba ini skunnya kita sambung ke kabelnya. Ini kabelnya juga berukuran 35 mili. Oke. Oke, dipres sampai kuat agar kabelnya kuat di skunnya. Lalu dibuka, diputar.
Oke. Nah, itu hasilnya. Oke, jadi produk ini dapat teman-teman beli di toko offline kami, Faedah Teknik, Jalan Bogor nomor 40 Medan. Dan jangan lupa tetap dukung kami dengan cara like, komen, dan subscribe. Jika ada yang kurang mengerti boleh ditulis di kolom komentar. Bye-bye.